Temaşegar û goşdarê ma yê ercîyaye, bi programê Ware ma newe ra verê şima de yê. Ewro Dêrsim de ma ameyê dewa Pîlvank. Pîlvank dewêka gird a Dêrsime ya û na dew, na dewa weşik, ma vajim, bi zaf çîyan yena şinasnayîş û hetêk de zî îdareyê xo çi yo ma nêzanê û dewijî tîya de se kenê, ma nêzanê. Ma kenê ke înan bidî şinasnayîş, ma pîya temaşe bikî. Ma bi xêr. Xêr bi silamet. Ti senîn a, rind a? Rind a, sağ ol. Tu rind a? Ma zî weş, ma zî rind ê, weşîya şima wazenê. Ma tu bişinasnê apo? Namê to çi yo? Namê mi Usuf o. He. Apê Usuf, ti her tim na dew de bî? Yan ti her tim tîya de manenî yan ti zimistanan de tîya nîyê? Ez hata 75ine na dewe de bîne. Na dewe ra bar kerd şîne Estamol, lê domanunê xo, domanê uza bî. Son Estamol der ne. Îşte, 5 asmî îta vinden, û bîn son Estamol de vinden. Pekî, verî ra ti, yanî ti tîya de bîyêne, ti de, na dewe de ti? Ta bîne, ta zewejîne, ta şîne eskerîye, eskerîye kerde. Uza ra tepîya 75ine de ta ra bar kerd şîme Estamol. Pekî dewa şima, ma vajim, yanî dewa şima her tim wîna şenaye bî, yanî her tim milet tede bî, însanî tede bî, mordemî tede bî, yan şima kerdî veng, şima şêrî koç kerdî qet? Dewa ma qerebelixê bî. Hata 40 çê bî. Uza ra tepîya malê ma deyra bî, gayê ma deyra bî, her çîyê ma bî. Ma cite ramitêne. Eve kerdêne, cûn dardêne weta. Uza ra tepîya ortalık ke bozmis bî, ma ta ra şîme Estamol. Zafê dewijî bar kerdî yanî, koç kerdî. Dewij pêro şî şehîr der ê, Tuncelîye der ê. Tayê şî cawo Îzmir, tayê şî kotî. Wexta yenê, amnon yenê tede vindenê dewe de. Pekî ma vajim, şima çi wext ra tepîya, çi wext ra nata newe ra agêrayî dewe, dewa xo? Ma dewa ma peyser geri dönüş kerd ma. Serra çende de? Kamcîn serre? Serra çondîn de, yo, 80 de herhalde ma dönüş bîme. Ameyme dewe. Hukmat, yarê hukmat da, nême hukmat ma rê virast, nême kî ma bi xo virast. Tede mendîme, geri dönüş kerd ma. Pekî ti nika se kenî? Mesela panc aşme ti yenî dewe, ti dew de se kenî mesela? Ta xo rê teynarine, kesê mi çin o. Xanime merda. Ondan sonra bostan ramen. Pa xerzelîn domanê mi yenê Estamol ra îzne. Ta vinden zamanê uca ra tepîya onca son Estamol. Nika to bostan ramito nika? Ya. To çita na ro? Lulik nay ro, îsot na ro, boldirzan nê ro, luvîg nê ro, kundir nê ro. O da maydanoz ramito. Pekî emser bineke bîyo erey, yanî erey kewto nê? Esmer erey kewto ez vana, yanî normal de. Ya, herey kot tabî, tabî silî vorê nêverda. Zof kotme herey. Nika kî voreno, to axirê xo çin o. Sadır madır mahvetmiş. Pekî to gore mesela, Stenbol senîn o, tîya senîn a? To gore, yanî goreyê to Stenbol û tîya ti eşkên muqayese biker? Yanî qiyasêko senî ti eşkên? Gore ta ke tenê bêzar bîne zon Estemol. Estemol de ke bêzar bîne yên ta. Îşte fetel. Boya to tîya zaf verdîyena ya uca de? Yanî ti zaf tîya de hewa gîn ya uca de? Uza kî rind o, ta kî rind o. Uza fetelîn de, ta kî fetelîn. Bi tewrêk cuy domyena, yanî heyat dewam keno. Hawa tabî, tabî, hawa dewam keno. Key ke hata ke wese bîya, gurîna. Key ke merda, ker çi qedîno endî. Heq razî bo to rê. Ma to rê teşekkür kenê. To ra kî razî bo, ez sima teşekkür ken, sima kî xêr amê. Yanî xêr de bên, çimanê mi ser. Xatir bi to. Dayê merheba to rê. Ma bi xêr. Xêr hatine. Xêr amê sima. Yanî xêr de bê. Ti gegane hera were qisey kena, ti gegane zonê ma qisey kena, kirdasî qisey kena. Ma se bikeyne. Hema amême îtika, amême Pîlvank, zewejîne. Domanê ma bî. Vine de, sere de ez wazena to bişnas, namê to çi yo? Ha. Namê mi? Namê mi Gulî Ateş. He. Çimanê mi ser, dadîya ma Gulî. Hela nika sere ra vaj. Şima Pîlvank de yê, ti Pîlvank de bîya yan? Nê, ez Pîlvank de nêbîne. Ez başka dewe de bîne de bîne. Bîne pîle, amene îtika zewejîne. Ha, domanê ma bî. Ma mal ga kerd weyî. Cite ramite. Ha, henî bî pîl îşte. Şima hêga zî kerdêne, yanî cite ramitêne. Şima çina nayên ro, yanî şima o wext çi nayêne? O wext? O wext ma cite ramitêne, domanê xo kerdêne weyî. Ma mal ga kerdêne weyî, domanê xo kerdêne weyî. Ha, bonê ma îtika Tuncelî de çinî, ma domanê xo mektew nêday. Ha, xora mi jû lazekê xo da mektew. Şî Tuncelî de wend. Ha, yê bîn kî îta ma kerd pîl. Îlkokul qedênay. Endî her kes xo rê şî, çêney zewejîyay, lazekî kî zewejîyay. Bî cayî. Şima têna mendî? Ya, ma teyna binê bon de mendîme. Ha, endî uza ra kî. Pekî şima qet dew terk kerdî şîyê? Ma dew terk kerd şîme, ma kerdîme tever. Se bikerî? Sena çend bi? Serra çendine de? Serr, ma vala ya serr nê. 94 bi, 95 bi. 95îne de ma kerdîme tever. Şîme Tuncelî kî ma şîme kîrya derîme. Ha, şîme xo rê ma kîrya derîme. Onca dewe bî serbest ameyme. Peyser şima, peyser çend serran ra tepîya şima peyser ameyî? 10 serr, 11 serr. Şima teber de mendî, şima Tuncelî de mendî. 11 serr ma peyser ameyme. Ha, ameyme îtika ma nême hukmatî ma rê virast, nême kî ma vi xo virast. Nême kî ma vi xo virast. Şima bi xo banê xo viraştî? Heya, heya, nême hukmat, nême kî ma viraştî. Ha, xo rê îşte, hen. Nika şima se kenî mesela? Nika anka şima? Nika kî xo rê ameyme îtika dewe. Tenê qayîtê laa xo beme, bostan rameme. To bostan ramit nika? Ya. To çina na ro? To çina na ro? Mi sadir no ro. Sadir no ro. Sadirê çi? He, heya. Sadir no ro. Îsotî, lolikî, boldirzanî nê ro, pîyajî ronênê ama. Heya. Fekî estê, meywe şima estê? Çikî? Meywe, fekî. Meyve esto, esto, ma meyve çin o, kuyo, koytî esto, meyve ke esto, kerm sanano ci. Têde rişî. Ma îlac nêkenî la? Nê, ma îlac nêkeme. Ma îlac nêkeme. Aha. A, tenê kî xo rê bostan rameme, ma ve çekçekoy ra jumînî fetelneme. Çekçekî nêverdenê mepçî bê. Heya, heya, çekçeko nêverdano. Ma endî se bikerîme. Xo rê ez ve kokimî ra teynayîme. Doman yenê dîyarê ma sonê. Nêvindenê tîya de? Ya, îtika dewe de nêvindenê, yenê dîyarê ma sonê. To û mêrdeyê xo şima pîya yê? Ma hurd kokim teynarîme. Zor nîyo hînî? Îxtîyarî zor? Ma tawa nêkenî, ma se bikerîme endî, zor vo zor nêvo. Merheba to rê. Ma bi xêr. Merheba, xêr ve silamet, xêr ama. Yanî xêr de bi dadê. Ti senîn a? Ha, ma senîn, çitin ne, nika yaslî ne. 79 ser der ne. Ma domanî vîme tika bîme pîl ya zerrê dewe de zewejîne. Ma domanî me pîyê mi feqîr vî. Xo rê pars kerdêne arê ardêne ma kerdêne weyîye. Pîyê mi veyndêne Heqî. Birayê xo yê delalî ra vajîne. Ma nameyê to bizanê, nameyê to çi? Namê mi Çiçek a, Çiçek Ateş a, heya. Maşallah. Pekî. Birayê xo ra vajîne. Ma tenê bîme pîlî ez tika zerrê dewe de zewejîne, onca feqîrî vîme. Domanî bî, wayîrê domanî bî, xo rê ma kanî, kan kun dêne domanu ra. Miletî ra xo rê kan kotêne ma dest ma dêne domanu ra. Hêga kî ramitêne, onca ma îdare nêkerdêne, dewa ma tenê rinda kemer kuça. Nun jêde nêvezena. Birayê xo yê delalî ra vaj. A tenê doman momanî bî pîlî, anî avik na kot na werte. Amey bonê ma vêsnayî, ma kerdîme tever, ma şîme 95 de. Şima şî ça? Ma şîme çarşî. Şîme çarşî, birayî ra vajî, ma di hîrê serrî mendîme, hîrê serrî de ma donîş kerd, ameyme xo rê ware de vinetîme. Hîrê serrî dewa Asaqe vîye. Ama ameyme xo rê ware de vinetîme, ma waru de vîme, waru dima kî, tenê yanî valî ame va ke yardim ken. Tenê kî Kazım Güntaşî yardim kerd. Ma rê viraştî, bonî viraştî, letek ma ve xo virast, yanî leto senik virast, leto jêde ma ve xo virast. Birayê xo ra va, nika toayê çin o, gay çin o, mal çin o, kokimî me xo rê hon da ke yeme dewe de vindeme, o qeder. Bostan falan esto. Tenê bostan rameme, îşte domanî ramenê. Tenê kî lê xo de danê ma domanî ramenê, yanî doğru vanine. Tenê kî lê xo de danê ma, birayê xo ra vajî. Kulturo şima o verîn mesela dewam keno? Ma o verên, tabî ke verên dewam keno. Tabî ma saa yenî, saa posemî, çilu beme name ro, dîyawu keme domanunê xo rê. Vame ya Heq, homete bixelesne, kosekî zaf jê çê ma rê. Tabî ke vame, pîyê ma ça nêvajîme. Dîyawu keme, ma tabî dîyawu keme. Pekî dewa şima dewêka kahan a? Dewêka kon a, kon. Yanî verîn a, yanî a verîn a 700, 600 ser emrê cay esto mesela hena. Dewa ma dewa kan a, dewa verên a, dewa pî û kalikun a. Pîra ve kalik na dewe de bîme pîl ya zerrê dewe de zewejîne. Onca ma mordemê jûwînîme. Ha, zimistanan de ti tîya ya yan? Zimistan ti şina çarşî? Ma some şehîr a, tika nêvindeme, axayê mi 5 serrî nêwes o. Ma tika vindênîme, kam qaytê ma beno, some şehîr. Wisar onc xo rê yeme dewa xo. Wisar şima yenî heta payîzî? Heya, nîsane de yeme heta payîzî some. Payîzî ya peyêne de ke ma şîme, onca wisarî yeme. Ma kam tika qaytê ma beno, uza doman qaytê ma benê. Çênê yenê kar kenê, çênê yenê ma rê yemek pozenê. Tabî ma bîme kokim, bîme yaslî, bese nêkeme. Manga ma bîye, axayê mi nêwes kot, çênû dê, va ke ti bese nêkena bidosê, pê dest ditêne. Va ke ti nêşkîna do bisanê. He îşte hên. Dayê ma bi xêr. Xêr ve selamet, xêr amê şima. Mîyanê xêr de bê. Ma wazên to bişinasnê, namê to çi yo? Namê mi? Namê mi Hacîce yo. Çimanê mi ser dayê. Ti senîn a? Ti weş a, ti rind a? Weş bê, Heq to be to nêkero. Heq to ra zî razî bo. Ma wazenê to ra tay çîyan bipersê. Ez wazena behsê, ti mi rê behsê verênde bikî, behsê verî bikî. Verê coy ma, ma şîyêne malî, ma şîyêne gaw, ma domanê xo kerdêne vera xo, guretêne şîyêne vas. Lê xo de dêne roniştene, vas çintêne, ma şîyêne hêga, hêga çintêne, non dima berdêne, owe berdêne, ma her kar kî kerdêne, şîyêne kolû. Ma şîrê şît potêne, şîrê koy nîya potêne, kerdêne kozik, ron kerdêne ci, berdêne hêga. Ma fetelîne îşte, ma şîne gaw, ma şîne toraq nêne ser, ma dosa nêne, ma her kar kî kerdîne, ha. Pekî şima cinî zaf xebetîyayêne yan camêrdî zaf gurîyayêne? Wile ma cinî jêde gurîyêne. Ê camêrdî se kerdêne? Camêrdî, camêrdî gurîyêne. Ano lajekê min o. Zerrê çê mi Heq bike ney kerdê ardêne meyda. No gurîyêne, no şîyêne derze, no şîyêne malî, no şîyêne hêga, no şîyêne, her ca kî gurîyêne bîya. Pekî şima şit ditêne, şima meşk şayêne, meşke? Şit ma ditêne, şit girênêne, bîne serdin, amên kerdêne ci, meşke de sanêne. Ha, meşkê şima ê verîne? Ya, meşkê ma ê verînî tede ma sanêne. Meşk sûr kerdêne, teber ke çem ra ardêne. Kerdêne sûr, ma most kerdêne ci sanêne. Sanêne, ew ron tede perêne ci kerdêne ro. Kerdêne ro do, ron kotêne ci. O ron ma şutêne, rindek nêne ro. Pekî wareyê şima kat kotî de bî mesela? Wareyê şima dûrî bî? Ya, warê ma dûrî, warê ma ko de bî. Ma şîyêne Ana Bare, vanê şîyêne hetê Ana Bare, şîyêne na hetê Demeno. Ko, şîyêne ko. Ma şîyêne. Her ca kî fetelîyêne. Ma mal verdêne gemû ra, mal şîyêne gemû de fetelîyêne, xist peroz a zerrê waro de vejîyêne. Gay bêşuane şîyêne, zerrê geme de gay şîyêne çerdêne, gay amêne peroz o ser, o werdêne. Ma her evitî, her kar kî kerdêne ma. Pekî ma vajim, dewa şima bî veng, şima koç kerdî şî ça, 95 de, 94 de? Dewa ma? Dewa ma, ma xeylê waxt o nêşime ware, ha 20 serre ke nêşime ware. Nêeşkenê şînî ware? Nêeşkime, nêtorime şime. O wext ma vajim, ti nika çend serre ya? Ez? Ma 80 serre der ma. 80 ser ti ravêrta? 80 serre der. 80 to ravêrnawa. Ti kêm vana, ez vana qey? Yox, 80 ra beno, 80, honde 80 ne. Nê, nê, ti hema ciwan a. Hema ciwan a, ti ha xo ser e. Ya. Ya, gülü. Wuno ke vano na vana, zernê xo kêm dana. Temaşegar û goşdarê ma yê erjîyaye, dewa Pîlvank de gêrayîşê ma dewam keno. Sek ma roportajanê xo de zî dî, dew de zafê dewijî ma vaj îxtîyar ê, çunkî ciwanê na dewe bado ke dew ameya veşnayene, dima ra heme vejîyayî teber û çêk kesêk nêmendo. Têna hamanan ra hamanan, yanî tîya tay vindenê û şinî. Îxtîyarî zî bostanan de xebitînî, tena bostanî estê, malî û diwarî ma vaj çin ê. Ma nika şêrî mîyanê bostanî, apêk ma uca de xebetîno, ma wazên ma ey reyde zî ma qal bikî. Apo, ma to bişinasnî, namê to çi yo? Namê mi Xidir o. He. Apo Xidir, ti se kenî tîya nika? Sağ olasın. Vallahi işte çalışıyoruz. Zazakî ma. Gurîme, xebetîme. Ti se kenî, ti kulbe kenî? Kulbe keme, sebze kulbe keme. He. Esme sankî şima binêk erê çîna. Serre kote herey. Çok kote herey, esmer sebze nêbeno. Şelî zaf vara yan? Dore herê na ro. Herê na ro. Şima sobîna, yanî bê bostan şima gureyêko bîn kenî yan tenê bostan esto? Bostan, cite mite nêkeme, yanî ekin çin o. Sadece sebze rameme, baxçe maxçe qaytê ci beme. Meyve, fekî falan? Meyve gojî yê, soyî yê, evikê, murî yê, her çî esto yanî. Vamî. Pekî na dew de ma vajim Xora cayê to zaf weş o. Wek ek embazê mi Îbrahîm bieşko tîya zî bido kamera. Raşta ci dewêka zaf weş a. Hela hela cayê banê to hîna weşêr o. Çunkî manzarayêka weş vernîya to. Manzarayêka weş to ra. Manzara xo rind a, manzara xo zaf rind a. Pekî bab û kalê şima senî gurîyayî, şima senî gurîyayî? Bab û kalê ma feqîr bîyê, her kes kî zor kerdo, aşırı zor kerdo pê, zor kerdo. Bab û kalê ma xo rê feqîr bîyê yanî. Her kes kî do piro, her kes yanî kam ke amo vatena mi bike, tamam vatena to ken. Yanî qarşî nêkote ci. Çi gurîyayî? Mesela malî kerdê we, duwarî kerdê? Mal, dawar, mal, dawar no zovî çi bibi? Raye çinê bî, olaxe çinê bî, towa çinê bî. Hasa to ra here çinê bî bîle, here çinê bî, qatire çinê bî. Yanî hep pêro bi mîyana, pêro bi îş gücüyle. Hep kî xo kerdêne yanî, towa çinê bî. Araba, raye, maye çin a, towa çin a. Kes nêşîne Dêrsim ha. Dêrsim na herey pey zî ma hona şîme, ma wexto ke şêrîme eskerî hona şîme Dêrsim ma dîya. Raye çinê bî, cayê çinê, gure çinê bî. Nika wina nîyo? He. Nika rehetêr o, yanî nika araba resena fek. Abi aydın nîyo. Birayê mi esker bî, şîne 8ê mi telgraf ont ke cavê telgrafî bijê. Nika kî basmışê tu şikena Amerîkan de qesey kena. Yanî tabî o zaman ve na zaman. Teknolojî zaf aver şî. Tabî teknolojî zaf şîyo. Nika ju di parma, di pêçikî ebî ki bu kadar na honde ti di peynîya dîna de qesey kena. Pekî ti zimistanan de zî tîya yan ti zimistan şinî Mamkey? Şome ve ebî ki Dêrsim. Ti şin Dêrsim merkez? He, merkez de. Xo rê wisar yeme, wisar yeme, wisar ke wextê bostanî ame, wextê fîdano ame, qaytê ci beme. Pekî dewa şima de zimistan de çew maneno? Ma, kes ta nêmano. Zaf serd o ara ra? Serd o, serd nîyo, ulaşım nêbeno, hesab nêbeno, nêvindeno, kes nêvindeno. Ma tu ra vanî qewet bo to rê. Sağ olasın. Heq razî bo, Heq tu razî. Heq razî bo. Tawa be sima nêkero. Sima gencî başlamış sima kero. Yani bizim daha geçme ma yê ma vêrda ra, ma sima rê minnetdar îme. Ma sizin. Çiman ser, çiman ser, ma zî şima rê minnetdar îme. Xatir bo to, qewet bo to rê. Keko ma bi xêr. Xêr ve selamet, xêr. Ti senîn a? Ha, rind îme. Sima kî rind î? Ma zî rind ê. Ma wazên to bişinasnî, namê to çi yo? Namê mi Welî yo. Ya. Kekê mi Welî, ti dew de manenê yan? Ya, ma dewe de maneme. Ez na dewe de amune dîna, na dewe de bîne pîl. Îşte verê coy ma xo rê na dewe de gurîyênê, hêgayî ramitênê, şîyêne mal, mal kerdêne weyîye, gayî kerdêne weyîye. Yanî geçima ma hên kerdêne. Pê coy göç ra tepîya dewa ma vêsnê. Serra çend de? Serra 94 de. Serra 95ine. 94, 95. Amê îtka va ke ci ra vejî, va ke. Va ke ci ra vejî şêrê, ma kî vejayîm şîme. Asme ra tepîya ma şîme, ma va ke rê some rê bonunê xo de nîyadame, ma îzne gureto hukmat ra. Ma va rê şîme bonunê xo de nîyadîme, ma ameyme ke butu vêsnê, estê têzerre, qe bonê hawa ra çin o, butu vêsayê. Pê coy ma şîme, ma dilekçe yazmış kerd, berd dê savcî, ma va ke na bonê ma kam vêsnê? Na ma se kerdo, sucê ma çik o, guna ma çik a? Savcî ma ra va ke ya güvenlik çin o, towa çin o, va ke dilekçe qat kerde, estê zerrê çöp qutusî. Va ke ma nêsome dewe, va ke güvenlik çin o, ma dewe de tespît nêkeme, towa nêkeme, va ke xo rê şêrê kota sonê şêrê, va ke. Pekî dewa şima tu çîyêk nêverdabî? Yanî heme çî vêşnabî? Çê tayê ci ra ber çê mesela, wexto ke 95ine de mart de ma göç kerd şîme, kamyonê amê, mesela malê xo tayêne kerdêne ci, gayê xo tayê kerdêne ci, o çêo rind kerdêne ci, mesela cilê xo. Çêo rind kerdêne ci, çê leto jêde binê bon de mend yanî. Binê bon de mend, ma ameyme pa vêso. Yanî butu vêso. He. Wexto ke mesela şima peyser ameyî, şima newe ra malî girewtî, dewarî girewtî, şima hîna eynî gurîyan gurîyayî yan şima hîna ca verdayî? 900 tol mende. 85ine de mesela, 1095ine de ma şîme, 900 tol mende, 2002ine de. 2002ine de hukmat îzne dî, va ke rehabilitasyon Qanun da, vake peyser kam ke wazeno şêro dewunê xo ware vake. Şêro. Neyse ma muracat kerd tabî, evkê ma bî, baxçê ma bî. Ya husk nêbî, hona ma vake şîme ala ma çike xelesna, xelesna. Ta o ke bî husk xo ra şîyo. Ma îzne guret ameyme ware. Ameyme ware mesela ser di asm, hîrê asm ameyne ware. Ma uza tayîne mangê xo, gaya xo mesela tayîne nêrotî. Uza Dêsim de kerdêne weyî cêr, şehîr de, înu tey ardêne îtka ware, gaya xo tey ardêne ware. Îtka asm, di asm mendêne, onca payî şîyêne, 2002 de. Pê coy mordemê de ma bî, durumê ho rind bî mesela, Kazım Güntaş vanê ey ra. O ame îtka ke milet mesela wertê evku de, wertê xintu de, wertê evku de ware der o, vake ya sima çutir mor sima nîyonê îta. Bi çadiran de şima manenê? He? He. Ma çadiran de mendêne. He, çadiran de mendêne. Tabî ware virastêne ya. Vake sima çutir binê îtkay de manenê, vake mor sima wenê, vake durumê mi rind o, vake kam xo rê bonu virazeno, vake bêro ez malzeme dan ci. A, ardim kerd. He, yardim kerd. Vake ez tuxla dan ci, ez çimanto dan ci, vake ez demir dan ci, vake kam ke virazeno virazo bonunê xo. Milet sa bî, vake ya Haq ra jî, vake mordemê ma ma rê yardim keno, xo rê bonunê xo virazeme. Çî do zaf weş kerdo. Tabî. Neyse xo rê bonunê xo virazeme. Pê coy se kerdo se valî hêşîyo pê. Hêşîyo pê ke Pilvank de îsê dinya nênesto. Mordemê xo zengîn amo nayîne yardim keno. Valî hêşîyo pê vato, ma kî hukmat mi vato, çîyêk ma yardim keme. Çîyêk ma yardim keme, neyse çîyêk hukmat yardim kerd, yanî înkar nêkerîme, zona. Çîyêk yardim kerd, pê coy, yanî o pere zerar zîyan bî mesela. Qanun da vake zerar zîyan, kam ke dewunê xo da zerar zîyan dîyo, bêro muracat kero, zerar zîyanê xo bijero. Pê coy o zerar zîyan de o pere hukmat de birna de onca. Yanî nêda mesela ê mi bonê mi bî, tapuyê mi bî, mi şîne zerar zîyanê muracat kerd, ya mi va ez dewe de mi kî zerar dîyo. Tazmînatê mi de vake to rê hukmatî yardim kerdo, vake. Yanî zerar zîyan nêdanê? Nêda, mi nêdano vake. Merheba to rê kekê mi. Merhaba. Qewet bo ma vajîm. Heq razî bo, sima xêr amey. Ma bi xêr. Ma bipersî, yanî ti çi wext ra nata nê gure kenî, yanî bi çi away ame to vîrik ti çi biyarî tîya û ti wê bikerî? Nika Pilvank ke vatêne virende ra hemgên amenê vîrî. Hemgênê Pilvankî zof rind vî. Ama o wext rotis çinê vî. Yanî, ena seba xo. Xo rê milet xo rê virastenê, çê xo rê virastenê, dênê ciranunê xo, dênê meymanunê xo. Ev peruna rotene xirave vîyê. Nêrotenê. Tabî, xeylê wext kot werte, serre 95 de dewe ke bîyê tole, ma pêro pîya şime suke, şime zerê Dêrsimî. Dewe bî axme, tayê şî Estemol, tayê şî Anqara, tayê şî Îzmîr, bî axme tomî şî. Ez kî serê 90 de kotne kar dewlete de, memurên mi kerde, malîya de, xeylê wext gurîne. 27 ser gurîne, 27 ser ra tepîya dewlete ma kar ra vêtme. Îxrac bî. Ya, ez îxrac bîne, memur bîne ez gurîyenê. Çor serrî yo, hîrê serrî yo, hîrê serrî nêm o ez kar ra vetne. Uska ra tepîya kî, tabî, ma destê karî nêmend, ma se bikeme, hurênda xo de roniştayene nêvena. Gereke ti bigurîyê ke ti cuye de tam bigî. Tabî bigurîyê. Yanî o ke destê dewlete de nîya mede, ma kî vake ke dewlete ke nêvo xeleşa ma çin a, ma o qese pey qesê de nêmeynme. Ma vake, ma kî dest bercime çîyê, xo weyê keme, domanunê xo weyê keme, ona gore kî gereke ma karê bikerdênê. Kar çik vî, na dewa ma kî en rind karo ke beno ya mal kena weyê, ya gawo kena weyê, ya kî mêsû kena weyê. Mi kî virende ra dedesê pêtagê mi bî, mi kerd jêde. Dewizê de mi bî, hevalê de ma, dewizê de ma ê kî yardim kerd mi rê. Da-20 pêtagê kî ey mi rê gurete. Esmer hîrê serrî yo, çor serrî yo kî na kar kenine, êndî qazancê ma ney ser o. Vatena mi no wa, nika kî dewam keme. Naska hardê mi no o, cayê mi. Pekî îdare beno, ma vajim tay bo zî helbet beno, labelê ti pêşnîyaz kenî, yanî önerî ti kenî mesela însananê bînan rê ke çîyê înan esto, ma vajim îmkanê înan esto, no kar bikerî nêkerî mesela? Ya na kar tabî mordemo ke mêsû beno kowu, va kar bikero. Ama nika tabî ser çîyê serrûnê virênû nîyî. Nika zof hemgêno virên nêcêrîno. Çike nêweşîye zof a. Pêro dar, kemer, koy pêro bombe benê. Pêro îlaz benê. Dewlete ke ho bombe kena, tabî na ra kî vas kî zedelemis beno, vas kî hemgên nêdano. Pêtage mêse kî zof hemgêno jêde hene nêcena. Ama mordemo ke bêkar o, mecbur gerek karê bikero. Ma mesela çond serrî yo na kar keme, yanî hîrê ser de rê, çor ser de rê ancax emegê to keno tever. Yanî mesela pêrar pêtagî zof rind vî, hemgên zof vî, rind vî, ama par ma emego ke da, o emeg ma peyser nêguret. Çunkî o çî ve nêbi qet. Yanî nêbî, nêbî. Tabî çiko silîye ya vorena ya nêvorena, birayê xo ra vajîne hawa rind sona nêsona, pêro jumîn keno tamam. Yanî hên, yanî her ser hemgên esto, qeydo de henen çin o. Serre esto, serre çin o. Esmer kî mesela zimiston ra vejayme, usar silîye vore, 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 mêse zof xo nêguret ra. Dodima kî vinete nafa kî silîye nêvore. Nika tam hao 8 û 10 rojî yo kî vame mêse êndî xo cêne ra ra, çiçego ke hemgên dano, vîliko ke hemgên dano, o vîlik êndî gereke rakero, ama hao 8 onca silîye vorena. Yanî roze ve roze tabî belî nêvena. Gegane rind o, gegane kotî yo. Îşte nîya ez tever ver some. Êdî, pekî ez nika newe ra bêrî meselaya îxracê to ser. Mesela ti îxrac bî û zafê însanî sey to îxrac bî. Ma vajim memur bî, malim bî, doktor bî, zaf sazîyanê dewlete de xebetîyanî îxrac bî. La heme sey şima, yanî sey to nêeşkayî, ma vaj xo rê îmkanan virazî yan destê xo dewlet ra cêra bikî û bi îmkananê xo karêk bikî. Seba naye mesela tu wazenî mesela nê kesê ke îxrac bî, gere omidê înan çi ser o bo yanî? Mesela ti omidê xo senî pawit û tu nika mesela ti nika pay ser o yê, ti lingan ser o yê, ti hema zî mesela gurîyenê. Têna naye nê mesela ti zaf çîyan de gurîyenê, ti yenê dew, ti bostan ramnenê, ti gelek çîyan kenê. Naye ser ti eşkenî vajî se? Ya nika ez birayê xo ra qesê nîya vajîne. Na gereka ma hometê rê, miletê xo rê naye bimusnime. Zira vajime ke, yanî kar gurê ma, gelirê ma, qezencê ma ju dewlete sere nîyo. Hardê ma esto, wela ma esta, dar û berê ma esto. Her kes ke karê bikero, her ju karê bikero, ningûnê xo ser o vindeno. Ez mêsû ken weyîye, teko bîn mal weyîye kero, teko bîn mango weyîye kero, teko bîn bostan biramo. Yanî na ma dest de esta. Na qese ma dest de esta. Ona gore kî her kes ningûnê xo ser o vindeno. Ez hevalûnê xo ra na kar ra vetê, yanî kes nêbervo, kes sarê xo dêsû ro medo, her kes lingûnê xo ser o ret vindeno, besekeno. Dêrsim de kî na zofê tenê hevalê ma estê. Hetê Pilomurê de, hetê Nazmîya de, hetê Ovacixê de mêsû kenê weyîye, mal kenê weyîye, her kes karê keno. Na kî welat rê, pêrune rê örnek bibo. Yanî Dêrsim de nika ma 250-300 mordem kar ra eştme, wertê nînû ra nême ra jêde nika na kar kenê. Pêro ningûnê xo ser vindenê, malîmê ma, ondan sonra memurê ma, aye ke kar ra estê, î hevalê ma zofê teney üretim kenê, zofê teney ningûnê xo ser vindenê, zofê teney dewû der ê, birr ra yê, ko ra yê, yanî ma na homete pêrune ra vame ke, dewlete ra vame. Sima se kenê bikerê, ma onca ningûnê xo ser vindeme, ma onca domanê xo keme weyîye, ma pîlûnê xo keme weyîye, ma hardê xo rê kî wayîrên keme. Yanî vatena mi na wa, birayê mi. Ma to rê zaf teşekkür kên, zaf spas kên. Ez kî spas ken. Qewet bo to rê, ma newe ra zî na pîrozî wazen seba karê to. Wes war vê, sima xêr amê. Haq ra jî bo vajime. Sevindî, ma ningûnê xo ser o vindeme, na hata peynîye nîya sona yanî. Dewlete ke se kero bikero, ma onca dêm nîdime. Hên vajîne birayî ra. Çimanê mi ser. Ma to bişinas keko, nameyê to? Namê mi Fetî yo. Fetî. Ez na dewe de bîne. Çimanê mi ser. Ti na dew de bîyê, ti dima ra şîyê şeher, ez vana qey sey gelek kesan. Ti çi gure kerdên, dima ra ti senî agêreyê dew? 32 ser memurîn kerdime. Yanî her cê de dewlet memurîn kerdime. Her kar de kî gurînine ez, daha doğrusu. Şoför bîne ez başta, dima ra bîne memur. 32 ser gurîne. 32 ser ra dima ke kar ra ke ma vetme, Ez îxrac bî? Ez îxrac nêbî. Ez guret açık kerdî. Ma başta açık bî. Ma ke guret ma açık. Yine mi bî tamam ya, mi eklîna mi tamam ya. Ez emeklî bîne. Dima ra îşte serra jûyê ma mine naska kêr kerd weyî. Wera mêsê mi estê. Dewa mi îşte. Dewe de ez qeytan nêmendêne. Xanima mi kî Xarpêt ra bî. Ay dewe mi nîzonenî. Ma ameyîmî tika dewe de îşte tenê mês çimî bî. Bostan mostan ramet. Ma nêda ke nêbeno. Mi kêr guret. Kergu ra kî evik nêkerd. Êndî mecbur mendîme. Parena ma mangey guretî. Çend heb mangey to guret? Çor mangey guret. Cayê ma îtka dew de tu zona arazî qit o, arazî teng bî dîye, arsa ma çinê bî dîye. Îşte îtka yê cîranun o, axure bese nêkerde virajî, ma çadir qurmis kerde. Zimiston îşte çor mangey bî, îtka mangê ma awir bî. Çor mangey tede bî. Ama vore vore, her ca bî qapan, elektrîk çinê bî. Her kes şî. Ama mi kî qeytan mangey nîzonêne ama ebe telefon pers kerdêne. Îşte kokum nima virên ra, î virên ra mi pers kerdêne. Manga çutir zena, se kena? Îşte îne bi qesey kerdêne. Ez musnê îne ra. Yanî evkunê îne ra musnê. Dime ra ke îşte vore ke şî wisar, ret bîne îtka dewe de. Yanî zimiston dasm îrasm vore vore îta ret. Zor bî ama wisar ret bîne. Nika kî îşte dewe derîme. Ama yanî geçimê xo ve mangu sağlamış keme. Peki îdare beno nêbeno debara xo? Yanî wexto ke însan biguro îdare beno. Miletê ma nayek vajîne, miletê ma misur retî. Kes üretmiş nîkeno. Yanî kes tawa nîrameno, nîçîneno, kes evik nîkeno. Yanî nîyano meydan tawa. Her kes misur retî. Dewlet milet hê misur retî xapitî. Eve makarna, eve nîşku, eve bulgur xapnena, her çî dana ci. Kes cayê nîgurîno. Pêro misur retî, nika kes nê nîgurîno. Halbukî nika gurênayîş nikayên dewe şehîr ra darin de reta. Tevera lê jûyê bîn de gurênayîş ra osa çê ho de na kar bikerdin daha reta. Yanî ez wazen ke her kes na kar bikero. Karê ho ret o, karo giran nîyo. Ama milet misur retî, sonê sosyal yardımlaşma de cêrine ey vero, cêrine ey vero, cêrine ey ver ke dasim hîrasim bigurî sata ve asgari ücret. Ondan sonra çor asim ra dima gênî fekê kenê ra nîyadanê key makarna dano ma, key nîşku danê ma. Yanî tu ret anlamış kena hênî yo? Mi fam kerd, mi zaf weş fam kerd. Baş o, gere merdimê ke ti behsê înan kenê, ê fam bikî. Fam bikerî, ez van ke, yanî her kes şêro dewunê ho. Her kes dewunê ho biramo, milkê ho biramo, mangunê ho weyê kero, gawunê ho weyê kero, kerga ho weyê kero. Yanî dewe derine, aha sodir cîrana ma amê, vake ke hak estê. Estê mi va. Ay, bêro vacî kerga esta, van esta. Ke hîndî estê, guk estê. Ken weyî, sodir îne de wurzen ra kay ken. Ama wazen ke her kes tika dewe de vindero. Na dewe 95 de ke vêsê, 95 de ke vêsê, bon mon pêro vêsay şî. Çîk nêmendo. Dewijî heme behs kerdî xo ra. Ca verday şî, yanî dewe kes nêmende. Dime ra amê îtka warê çimî viraşt. Ma ameyîme îtka îşte bostan bî. Mêsê mi estê. Ez, mi mêş kerdêne weyî. Mêş est dawana da çewresî mêsa mi esta. Bostanê ho ramen tika. Îşte mangu ken weyî. Ama dewe, na dewe tenekî owa ho bolluğe ya. Na dewe şehîr ra nêjdî ya. Rawa ma rindek a. Yanî o rî ra avantajê ma zof o. Yanî hevkê ma zof o îtka. Wazen ke her kes bêro dewe de îtka di cîranê bîn lewê mi de dewamlı nîya na kar bikerî, ma tenena na kar girs keme. Ha, ama kes, nika milet miso retî kes kar nîkeno. Halbukî na kar, karê hukûmet ra daha ret o. Na kar, karê miteahhîtû ra daha ret o. Na kar şîrketû ra daha ret o. Yanî ez wazen ke her kes ev ho biramo, biçîno, malî weyê kero, gaw weyê kero, kergu weyê kero. Ama kes aye nîkeno. Ez kî îşte amune 55 ser derine îndî. Ancak ke honde çor mangu ra îdare ken tika dewamlı. Temaşegar û goşdarê ma yê erjîyaye, ma amê Pîlvank, Pîlvank de gêrayîşê ma qedîya. Pîlvank dewêka kan a û dewêka zaf weşik a, sek pê ma de zî şima vînenî. Ma vajî zergûn a, şênayî ya û her ca ma vajî dar û ber ê, dar û daristanê, peyê ci, koyê ci, her cayê ci. Raşta ci ma bi şinasnayîşê nê însanan zaf memnun bîyê. Her çiqas ma vaj dewlet zilm zorê xo nê însanan ser berdo û her çiqas dewa înan kerda veng zî, dewijî peyser agêrayî dewa xo, dewa xo newe ra şenayî kerdê. Ma bi vindertişê înan hêz girewtî, înan ra qiwet girewtî. Ma bi no qeyde şima ra xatir wazenê, heta programêko bîn bimanên weşî de.